rosaryo tana po. Kinagunig pampo ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko, King Joseph pang may payang tuto, lina lang king banwat yato, at kay Kristo, anak kabugtong ginuta mo, pengaglik yung upaya ng banal na Espiritu, mi bait Santa Maria Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuya king krus, mete at mikut-kut, tinipaya ka ring mete. King katlang aldo, sinubli ang mebi, pepaitas yaban mo. Makalukloko na tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang gino'y Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, way niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang gino'y Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, way niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa aking anak at ng Espiritu Santo. Ante mo'y sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggamang king alananga. Ting Amen. misterios ting tulay, mumunang misterios, yung pamamalita ng anghel, king plano ng Diyos kang Maria. Igpami at yung kabano, misamba ng lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, ketisuli, pantiban mo. Ingka kanan mi king aldol, doy biya mo kaya kami king aldol ngeni. Ampo yung patawag mi kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawag mi karing mi kasala kaya kami mga emo kaya pa isaul kintok suno ni kabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung gano'y Diyos at yukeka, nuwang kakasablang babay, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung gano'y Diyos at yukeka, nuwang kakasablang babay, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang gano'y Diyos at yukeka, nuwang kakasablang babay, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang gino'y Diyos at yukeka, nuwang kakasablang babay, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang gino'y Diyos at yukeka, nuwang kakasablang babay, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang gino'y Diyos at yukeka, nuwang kakasablang babay, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang gino'y Diyos at yukeka, nuwang kakasablang babay, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang gino'y Diyos at yukeka, nuwang kakasablang babay, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang gino'y Diyos at yukeka, nuwang kakasablang babay, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang gino'y Diyos at yukeka, nuwang kakasablang babay, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Digaya, Santa Maria, ang Indo ng Diyos, Ligaya na, ipanalangin mo ligaya. kayong Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa aking anak at ng Espiritu Santo. Ante mo'y sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan manggamang king alananga. O Amen. Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kay tangapi king impyerno. Yuli mo sa puligaya banwari sa Blancaladua, lalo na retang mailangan king kaya kang pakalulo. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. haligan mi Jesusing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ikadong misteryo, simpamandalo ng Dona Birhen, kimpisa ng Santa Isabel. Igpami.
Igpamit yung kabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarya mo, mi paminto ni lumo kaya tisulip Ing antibanwa. kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, yan po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing ni kasala kaya kami, magaya mo kay paisawal kintokso, no na ikabos mo kami kasablang marok, amen. Papo Maria, mit mo ka king grasya, yung gining Diyos at yukeka, no ang kakarisab lang babae, no niya pa naman, yung bungad siya mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung gining Diyos at yukeka, no ang kakarisab lang babae, no niya pa naman, yung bungad siya mong Santa Yesus. Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung gining Diyos at yukeka, no ang kakarisab lang babae, no niya pa naman, yung bungad siya mong Santa Yesus. Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung gining Diyos at yukeka, no ang kakarisab lang babae, no niya pa naman, yung bungad siya mong Santa Yesus. Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung gining Diyos at yukeka, no ang kakarisab lang babae, no niya pa naman, yung bungad siya mong Santa Yesus. Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung gining Diyos at yukeka, no ang kakarisab lang babae, no niya pa naman, yung bungad siya mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung gining Diyos at yukeka, no ang kakarisab lang babae, no niya pa naman, yung bungad siya mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung gining Diyos at yukeka, no ang kakarisab lang babae, no niya pa naman, yung bungad siya mong Santa Yesus. Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung gining Diyos at yukeka, no ang kakarisab lang babae, no niya pa naman, yung bungad siya mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung gining Diyos at yukeka, no ang kakarisab lang babae, at no niya pa naman, yung bungad siya mong Yesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Digay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarag ligaya, ibat king kamumulan ngeni at kapilan man, manggaman king alanang gaya nasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami ketang api king impyerno, yuli mo sa puligaya banwar sa blanca ladwa, lalo na ritang mailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Yung katlong misteryo, si pangabait ng Jesus, tigpami at yung kabanwa, misamba nilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi paminto ni loob mo, kaya tisuli, pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ang po yung patawag mo kaya kami ding sala, mi kaya ka anting pamamatawad mi karing mi kasala. Kaya kami mga emo kaya pa isaul kintok suno ni kabos mo kami king sablang marok. Apo Amen. Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung kaya ka, noong kakarsablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan ni Apo Amen. Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung kaya ka, noong kakarsablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Apo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung kaya ka, noong kakarsablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan ni Amen. Apo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos at yung kaya ka, noong kakarsablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan,
ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mitwaking grasya, ang ginong Diyos at yukekan, magkakasablang babae, niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapu Maria, mitwaking grasya, ang ginong Diyos at yukekan, magkakasablang babae, niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapu Maria, mitwaking grasya, ang ginong Diyos at yukekan, magkakasablang babae, niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mitwaking grasya, ang ginong Diyos at yukekan, magkakasablang babae, niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapu Maria, mitwaking grasya, ang ginong Diyos at yukekan, magkakasablang babae, niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapu Maria, mitwaking grasya, ang ginong Diyos at yukekan, magkakasablang babae, niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Ligaya Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Ante mo sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan manggamang king alananga. O Amen. Isus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kitang apiking impyerno. Yuli mo sa puligaya banwar sa Blanca Ladua, lalo na retang mailangan king kaya kang pakalolo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ni Jesus, ing mga papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kapata misteryo, si pangadawo ng Jesus kin templo. Ikpami at yukabanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ni loob mo, kaya tisulip Ing antibanwa. kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Yan po, nipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yan mo kipaisawal kintukso, no na ikabas mo kami, sablang marok, amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya yung ginong Diyos at yukeka. Noong kakarisablang babay, no niya pa naman yung bungat siya mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya yung ginong Diyos at yukeka. Noong kakarisablang babay, no niya pa naman yung bungat siya mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya yung ginong Diyos at yukeka. Noong kakarisablang babay, no niya pa naman yung bungat siya mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya yung ginong Diyos at yukeka. Noong kakarisablang babay, no niya pa naman yung bungat siya mong Santa Yesus. Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya yung ginong Diyos at yukeka. Noong kakarisablang babay, no niya pa naman yung bungat siya mong Santa Yesus. Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya yung ginong Diyos at yukeka. Noong kakarisablang babay, no niya pa naman yung bungat siya mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya yung ginong Diyos at yukeka. Noong kakarisablang babay, no niya pa naman yung bungat siya mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya yung ginong Diyos at yukeka. Noong kakarisablang babay, no niya pa naman yung bungat siya mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya yung ginong Diyos at yukeka. Noong kakarisablang babay, no niya pa naman yung bungat siya mong Santa Yesus. Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya yung ginong Diyos at yukeka.
Noong kakarisablang babae, na niya pa naman, imbungan siya mong Yesus. Ligaya, Santa Maria, Induling Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligay king ikpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo siya jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanang kaya nasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kaya tangapi king impyerno. Yuli mo sa puligaya banbar, sa kalado, lalo-lalo na retang mailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kalimang misteryo, si pangawalan at pangayakit Jesus kin templo, igpami at yung kabanwa, misamba nilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nilub mo ket isuli, pantibanwa. Ingka kanan mi king aldol, doy biya mo kaya kami king aldol ngeni. Ampoy pataw mi kaya kami ding sala, mi kaya ka anting pamamatawad mi karing mi kasala. Kaya kami mga emo kaya paisawol kintukso ni kabus mo kami kin sablang marok. Apo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at yukeka. Noong kakasablang babae, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni Apo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at yukeka. Noong kakasablang babae, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni Apo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at yukekan. Magkakasablang babae, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni Amen. Apo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at yukekan. Noong kakasablang babae, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni Apo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at yukekan. Magkakasablang babae, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni Apo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at yukekan. Huwag kakasablang babae, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni Apo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at yukekan. Huwag kakasablang babae, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni Apo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at yukekan. Huwag kakasablang babae, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni Apo Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at yukekan. Huwag kakasablang babae, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni Amen. Apo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at yukekan. Huwag kakasablang babae, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Ligaya Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni Ligaya Amen. kay aking anak at kay Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginik kapilan manggamang king alananga. O Jesus Amen. ko, patawaran mo rin kasalanan may ligtas mo kami kaya tangapi kay impyerno. Yuli mo sa puligaya banwar sa kaladwa. Lalo-lalo na retang mailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Piren ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Apo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at yukekan. Huwag kakasablang babae, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Piren ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mga anak. Ipanalangin mo Apo kami. Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at yukeka.
Noong kakasablang babae, nuwan niya pa naman, himbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ting oras ng kamatayan mi. Pinay Amen. ka pong kalinisan na niyang kaibat mo ng anak. Ipanalangin mo Apo kami. Maria, mit making grasya, ang ginong Diyos at yukekan, mangkakasablang babae, nuwan niya pa naman, himbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Mapuray na, indong mamakalulubi ang ponyo mo, mga panaligan mi, mapuray na ikingausan mi, kampi palakwanan ng anak ng Eva, ikay pangis nawanan ming malalam, darulong kay mga tatangis, kaniking kanan ng loa, nga manawari patulunan mi, balikdan mo kami, karing matang mapamakalulo, ang puwanong mapupus na yung pangalako, mikit isulip, ipakit me, kaya kami yasus sa buwang masampat ng atyan mo, umalugod o mapamakalulo, Santa Maria Birhen na mayumo, ipanalain mo kami o Santa Induning Diyos. Baming sukat apay tuliran na bang nanimpi ang ako ng Yeso Kristong ginutam. O Diyos ng malugod, ang patkimbog itong mga anak, imbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebi, pekya puta ng may pagkalam kaya kami nga blasting bela nangga. Daptan mo sa puking uli ng pamigaga na kami, karing misteryos ng kasanto-santusan na rosaryo ng Birhen Maria, atuldan ning kalamnan dat lain nga kamta ning pangakuro, hingul na mo rin Kristo ang ginumi. Amen. Kilagyo ning pampo ng anak, ang po ng Espiritu Santo. Amen. May payabak po. Ika nang makiba nema. Magkanta ka tapam na. Kantaya pa ini. Magnobena tana po para karing kaya katamong mayang wibye. Gino karing miyang ubye. Nano kanta? Ikanta taya po, sige po. Gino Karing miyang ubye, kapayapan ke kasang ibye, ake keng liguran, ke tiking yatu, king kamatayan ke kano achu. Ake kang liguran ketiking yatu. king Kamatayan ke kano achu. Gino para karela kapayapan ke kengaduan. Gino para karela kapayapan ke kengaduan. King lagyuning igpam, poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Pamuklat ay antifona. I Jesus nga na, ako ing pangasubling miye ating biye, ninumang mabibye at maniwala ka na ako, mate kapilan man, at ninumang mete at sinalpantaya ka na ako, pasublian king miye, king tauling aldo. King mipnong kasalpantayanan, king ginong Jesus, karintamo panalig ing katang dapat kasalpantayanan, aking ding minunang memon ke katamu, pasublianong mie ning ginu. Panalangin aldo-aldo, para karing meyang ubye. O igpaming miglalang, pigkalob mo ke kamingan lelangan mo, ing yubo ning mabibye, ban idake mo ing ke kang tula. Antining tatamasan mi iting ligaya, ke kami nomang gaganakan ding minunana ke kami, aking ulining lasat kamatayan ning ke kang anak, ing ginuming Hesu Kristo, simbot na ing kamatayan at petad na ing kelang kapanayan, sumangid na niting biye ketiking yato. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan mila at panalangin ding hanggang pakamalan ming meyango na biye, lalo na detang pamiras king kaganapan ning ligaya, at lubos akatahimikan aking uliring kasalanan da, panyawad milang pakalulo. Mananuna sa iting pamagnobena mi, pamanyapat mayap at pamagsakripisyo,
Matanggap la antimong dalise ayin, pariking pangakabos din kekeng meangobye. O Diyos ning pakalulo, lingusan mo sana retang kaladwang magdusa. Detang eme kasisi inyang mabyela pa karing kakulangan da. Paniga pumike ka, intanggapan mo sanang mitmong kapatawaran at talanganggang kapayapan ipagkalub mo na sa karela Ginoo. At ikay yung banal a santos at santas ning banwa, ipanalangin niyo kami king iking makipagkalpa kitiking yato. Baluming malapit ko kingig pa at atyo na kayo. Kasaupan ipagkalubyo sa karing malukang kaladwa, bang kapasnawan kam tanda, ding pami sa makding hanggang santos, yasanang maging santunganing maglayag ay iglesia, angga king dasnan miya, ingalang hanggang karinaning banwa, kapurian at kaligayan ke kaoig pa, kambening banalay espiritu, at kagum namo naman ning ginuming Yesu Kristong minyubling king bie, alang kapupusan manggaman king alanangga. Amen. Kaya duwanan pakalulu karing mayang anubye, dakal lapang mangailangan karing panalangin tamot daon kaniting nobena. Idwang tala rin kaya katang panalangin, kim pakalulo ning Ginoo, karing balang kaya duwanan nga tang manalangin. Ginoo, ikabos mo ring kapatad ming miyangon na biye. Ginoy kabos mo rin kapatad ning niyangob na biye. Para karing hanggang miyembro ning pamilya ming minunana, ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi at meging dake ning biyemi, panalangin milake ka o Ginoo. Ginoy kabos mo rin kapatad ning niyangon na biye. Para karing hanggang sinaw at pikaw tang ng minglub amete na, ding meging talaturumi, patnube, inspirasyon king bie, at lalo na retang migdaon bie para kaya kami, panalangin milake ka Ginoo. Ginoy kabos mo rin kapatad ning niyangon na biye. Para karing hanggang mene muna kaya kami, detang miyukit king kasalukuyan mi, at paintungulan. Ding mene muna kaya kami king Santa Iglesia o king gobyerno. Panalangin mila kaya ka Ginoo. Ginoy kabos mo rin kapatad ning niyangon na biye. Para karing hanggang kalulong kaladwa, detang biktima ning kailang hustisya at karahasan. Panalangin mila kaya ka Ginoo. Ginoy kabos mo rin kapatad ning niyangon na biye. Para karing mayang ubye ulining makabang sakit, kapalyarian king aksidente at miyayaliwang kalamidad, lalo na ring meging biktima ning pinatubo at lahar, panalangin milake ka Ginoo. Ginoy kabos mo rin kapatad ning niyangon na biye. Para karing hanggang mete ulining kasakiman ning tao, ding anak ay manbitasang mibait ulining abortion, ipanalangin milake ka o Ginoo. Ginoy kabos mo rin kapatad ning niyangon na biye. Para karing mete eman me balo, ding me wala, apanin to nan dapadapot mete na. Detang kaladwang luyong-luyong ayalang kapaindatunan, detang migpatiwakal at detang mete ay menakit ulaga king biera, ipanalangin milake ka o Ginoo. Ginoy kabos mo rin kapatad ning niyangon na biye. Para karing hanggang kalulong kaladwa, detang alanang makaga nakakarela, at kaniting pinandit king katahimikan, panalangin talaring buritang ipanalangin. Ginoy kabos mo rin kapatad ning niyangon na biye. Ginoo, ikabos mo ring kapatad ming miyango na biye. Ilagyo ni pamponing anak, amponing banal Espiritu. Amen.
Si Claude Damo po, panalangin tayo po yung Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay pami, lalapit kami kaya kakaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakalataw. Aduan mi ngeni kaya kaing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yat me kaya kami ing makaulumong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin milaring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit at inggawan dayti makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin minala ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap ka ring misalunan, ban makasuyula ka ring masakit kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalan mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabiyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tarya na kami king pamagbayong lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligayat kanwana na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus ing mayap apastol. Pakaluluan mo kami. Lagyo ni Pampuan ng Kampong Espiritu Santo. Amen.
po kaya kongan kaniting banalamisa ya betala po yung panalangin tamo ing kapasalamatan ng balayaning may papastol lalo na po yung kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dison, Dolly Kanda, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambeda po ring karelang familia. Special intentions dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, kambeda po ring karelang familia. Para kaninga lang hanggang kapainawan daring Kaladwara Leonor, Noli Senior, Edwin, Clarinda, Alvin, Francisco, Virgilio, Raimundo, Luz, Benjamin, Augusto, Jose, Vicente, Jesus, Abelardo, Aurora, Ariel, Patrick, Nicomedes, Perla, Jose, Ines, Diosdado, Nenita, Amelito, Martina, Modesto Jr., Victoria, Federico, Charlotte, Jose, Corazon, Alvin, Daisy, Teofilo, Carmelita, Dominador, Juanita, Segundina, Javier, at hanggang Kaladwaking Purgatorio. Talakad tamo po. Antipona, ikong sablang tao makpak kayo, king mit mong tula, king Diyos, kulisak kayo. King lagyo ni Pamponing Anak, Kamponing Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At keka antimorin, kaluguran kong kapatid, kaya katamo yung pagmasusyan iting Banila Eucharistia, kabang umpisan tayo, ing kaya katang novena, para king maldang kaladwa. Idahon tala po, king panalangin, kareting daratang misa, ding kaya katamong pakamala na mayango na biye, at kaya katamong daraw ng ting metong parokya, king alaalay. Batangan po ngayon maging karapat-dapat, sisyan tala pamo at panyawad talang kapatawaran, ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, king Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatid, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatid, ingi panalangin niyo ko, king Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kipangapatawa na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king Bie Alanangka. Amen. Ginu pakalulu, Gino pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. O ipaming mayupaya, ing sala ng Jesus, simbulat ning karalumduman ning sama at pamikasala, may haus king salang itaadwan ming kekang pamanantabe, iubog mo saring biyemi king kekang katutuan, at ding pusumi king kekang lugod. Itingan po adwan mi king kapamilatan ning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, kareng tao, Roma. Enala miyatulan kaparusan, detang mabibye, kayagum ng Kristo Jesus. Ing batas ning Espiritu, amagkalub kimbye, amakayagum kang Kristo Jesus. Timawa na ako king batas ning kasalanan at kamatayan. Depat ning Diyos ing ena arapat ning batas, uli ning kainan ning tao. Tinubod ne ning Diyos ing kayang anak, adinatang kalupa ning taong makasalanan. Ban ilako na ing pami kasala. King kapamilatan ning depat ng iti ning Diyos. Pero sana
ing kasalanan, amagobra king kainanan ning tao. Ban ing katuliran, aaduan ning batas, lubos matupad, kaya katang mabibiye, agpangking espiritu, at agpangking kainaning katutubong pangatao. Uling detang mabibiye, agpangking agyag, ning katutuburang pangatao. Mimisipla, agpangking adwaning katutuburang pangatao. Detang mabibiyan naman, agpangking agyag ning espiritu, mimisipla, agpangking kaburyaning espiritu. Nung mimisipla, agpangking adwaning katutubong pangatao, ing pupulan da kamatayan, at deta namang mimisip, agpangking adwaning espiritu, biye at kapayapan, ing karelang kamtan, nya maging kasalang nening Diyos, ing taong mimisip, agpangking adwaning pangatao, uling iti, mamintu king batas ning Diyos, at king kamatutuanan, naagyong pamintuan. Detang manusig king agyag ning katutubong pangatao, ere maryaring apamatulan ing Diyos. Dapat kayo mabibiye agpangking adwan ning katutubong pangatao. Nune, mabibiya kayo agpangking agyag ning espiritu. Nung tunepi ning espiritu ning Diyos, manoknangan niya kaya kayo. Ninuman ing panoknangan ning espiritu ng Kristo, kang Kristo. Nung Kristo, manoknangan niya kaya kayo, mateya man ing katawan nyo, uli ning kina ing kasalanan nyo. Mabiyaya ing espiritu, uling pepabanalan na kayo ning Diyos. Nung ing espiritu ning Diyos, apepasubyang miye kang Jesus. Manoknangan niya kaya kayo ing pepasubyang miye kang Kristo. Pepasubyan alam miye ring katawan yung malalaso kapamilatan ng espiritu ng manoknangan kaya kayo. Ing amano ning Ginu. Salamat king Diyos. Dalit apakibat. Ginu, itiya ing balayan amagdulap manakik king lupa mo. Ginu, itiyeng balayan, amagdulap manakit king lupa mo. Ing sablang bandi ning Ginu, pati na ing sablang at yuking yato, iya ing kaniting miatagan, king libutad ning danuman. Pepatigik ning talakad, libutad ning dayat malat. Ginu, itiyeng balayan, amagdulap manakit king lupa mo. Nino ing maki katuliran, mukiat kimbundok ning Ginu. Nino ing maki matulid lungob, kilub ning banal ng templo. Ya itang maki malinis gamat, itang makipusong dalise, itang magnasa king dewakan, at magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, itiyeng balayan, amagdulap manakit king lupa mo. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Diyos at kayang kaligtasan. Makanyan law ugali ring taong magdulap king Ginu, ring lalapit king Diyos ng Hakob. Ginu, itiyeng balayan, amagdulap manakit king lupa mo. Talakad tapo, ban parangalan ing mayap abalita. Aleluya, aleluya. Ing Diyos at yuya kang Kristo, ban pakikasundo ing yato king sarili na, at ing mayap abalita ning pamikasundo, pigkatiwala ni kaya katamo. Aleluya. Ing ginumanatili kay kayo, At kekan temoren. pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginu.
King oras sa ita, dinatang laring mapila na tao at belitara kang Jesus. King pepa pate na lang Pilato, ring mapila na tao, Galilea. Kabang deti, mamayin la King Dios. Nga nakarena, isipan nyo galang king maragul na kasalanan deting tao Galilea kesa karing aliwang tao karen, uling makanyan, ing miras, karela. Ali, dapat sasabyan ko kaya kayo. Nung kayo sumisit pa yung gulot karing kaya kayong kasalanan, mga mate kayungan kalupara. Oreta namang 18 katahong mga mate, niyang mga patanan laking tore ning Siloe. Isipan nyo galang ing maragul na kasalanan kesa karing aliwang taong manoknangan Jerusalem. Alila, dapat sasabyan ko kaya kayo, nung kayo sumisit pa yung gulot karing kaya kayong kasalanan, mga mate kayo namang kalupara. Kanita selita ng Jesus iting talimhaga nga na, ating meto nga tao ay ating tanama na higera king kayang ubasan. Linawe na, nung iti ating yang bunga, dapat alayang ikit. Ina sinabi na king mahamahala king ubasan, at doon akong banwang pupunta keti at manintun bunga king dutong iti. Dapat ala ko pang ikit. Kuturan mo ne. Makaskup niya wala king ubasan. Dapat pekibat ning mamahala. Etaya pa po kukuturan king banwang iti. Gambulan ke at dinan pataba. Nung mamungay king tutuking banwa, lalong masanting. Dapat nung aliya, kanita tane kuturan. Kapatading mayap ng balita ning kikatamong kaligtasan. Kapurian kaya kao, Kristo. Mayapayabak po kakaingan, Maya payabak mo naman po. pilan pa mo pong Domingo halos sing milabas sa niyang tangbagyong maring, amit tuking uran, ne po, at kay ba't di kita lapurguret ang mga tuki kareng ilog, at kay ba't mga guhu ding gabun, lalo na po bandang norte, ding baleakit mo na lamo, kabud na lamo kakanana, ding ilog o kaya landslide, kabud na lamo po miraragsa, dembale. Haga nakako po kanita, pilan pang banwa, niyang ondoy, king Marikina, abelarian, king insurance, nga rane po. Kay ba't maragula debate, kaya beyaw aliya, ang ganyang mika resolusyon, balo yung punong nano yung resolusyon at tatandaan niya pa, inaos de po, acts of God. Nakalpo kaya kaming pari ka dito. Mag-react na po. Biyabiyabi yun naman, yung hapong gino. Kabut na nakasalanan, yung hapong gino. Acts of God ita. O tita mo balikan ng nanong milyari. Then pumutot tanaman. Then kaya katamong rivers na kailangan mo sana, malaya na, karing bakawan, kay ba't tiklangan talat, may nalakad tambali. Then may nga reclaim, ne po, o kumusta naman itang basurang panugseta mo, aning kay naman, miraras, karing estero, ang gana kitang mga barabarala, din kaya katamong ilog. And then you call them acts of God, ne po. Kasi, bala mo marayuya keng ugali na, ni nga pong gino'y manyira. Marayu keng ugali na ni nga pong gino'y tang mamarusa at mandalang kasiran kay katamo. Kaluguran kong kapatad, bala mo mo ining ebanghelyo ngayon ni paga nakanak kay katamo, king ing Diyos hanggang binit mo rin ang larinan ing yato. Aliwa mo ing yato hanggang binit mo rin ang larinan ing tao. Maralas ing magdalang kasiran king tao, pahuli na naman ning dapat na. Pahuli na naman ning kayang masyadong panlalawe, king kayang benepisyo, karing bagay lelangana ning hapong Gino. Tandaan ng tamo po, wariyan niyang lelangana ning Diyos, ing yato at ing eganagana, nga nang sinabi, and He created them all good. Eganagana gewa ng mayap. Kaluguran kong kapatid,
o ining pagganakanak kay katamo ng ebanghelyo ngene. Nyapin nga ng sinabi, potanging metong aduto nga higera, kalupaning talimhagang binyena, may munga, king makabang panahon, kay ba't maninto niyang bungay makibandi, nang sinabi na, paten mo na yun kuturan mo na alayang kwenta, bakaskop niya wala, king ubasan. Pero nang pekibat na nining mamahala, haliye papu. Paboren tayo pang metong pangbanwa. Gambulan ke, pataban ke, diligan ke. King tutuking banwa lawen tayo. Nung memungan ay kasalese na. Nung memunga, kanita tane, kuturan. Palagay ko ini mo naman yung gagawan tamo. Ngayon magumpisa tamong magnovina para karing pakabalan tamong mayango na biye. Because I believe God is a God of second chances. Hindi na nakatamo pa mo rin pong pag-asa ni nga pong Ginoo. Bistaman may pupus na ing biyera ketiking yato, itamo naman na malugod karela, wala mo mooy ning parala ning kikatamong pamanyawad pakalulu at kapatawaran lakwas na karetang pamiras king kayariana ni nga pong Ginoo. Panalangin tamo ing karelang kapayapan at kapanatagan. Uling palagi tamo ing Dios, Diyos ning kasiran. He is not a God of destruction, but He is a God who is so merciful and loving kay katamo. Anyapin, marayo king di na nakatamo pang pag-asa, di na nakatamong chance. Bangkanita, nanuman ingasira tamo, larinan tamo. Nanuman igagulo tamo, sa masnan tamo. At nanuman po itang miyayaliwang kaligaligan at depatan tamo. Sana medinan kaayusan. Oy ning Ginoo para kay katamo. Oy ning Dios tamo. Dios yang malugod, mapamakalulu, at didina ning pag-asa ing balang metong kay katamo. Amen. Kakaluguran, matibid na katangang dirinan babalang Jesus, bad sumisi. Manalangin ta kaya banibayo no ring palpikasalat ang puso at gawa ng malugod at masuyong puso. Ngatangan pong manalangin, Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para king iglesia ng Diyos, kapilan man sa tutok ng mamaus, karing sablang tao, bang sumisi at makomberte, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing atsuking kayupayan, muna sanang ipakit ing dalan, painturo king pamagbayo, kapamilataning pamanuman, daking sarili rang biye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing daralan kasakitan, gamitan da sana ang karelang kasakitan, anting metong abing nga Diyos, apamikatagon bang sumisi at padalise king karelang biye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para kay katang makatipon nga ni Keti, maging tunay sana ang kakatang pamanisi, kakawul king sabla, at tataglos king kabubusalan, ding kakatang puso, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Tanggapan na sana ng Diyos ang kapasalamatan tamo. Iulino sana king kayarian ng maligaya. Ring kapatid tamong mayaw na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ngayon adwan tamong sarili tang kapagnasan. Oy paming at subanwa,
Mananunasan ng ingkekeng pamang bayu, bigit magbula king lugod keka kesa king nanupamang pansarili ming kapakanan o takot. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya, pantinggap niyang tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabun at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. May puring Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya, pantinggap niyang ngalak ayang pangmikeka, alak kay ba't kigubas at pipagalaning tao para keka magawang inumaning kaladwa. May puring Diyos kapilanman. Manalangin kayo, kapatad, bandeting kay katamang daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapane saning ginuiting daw karinggamat mo, king kapuri at ikaligay ning kayang lagyo, king kakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, hoy pamimiglalang kapamilatan din kekang sakramento, ipagkalub mo kay kami ing sikanan ning kekang grasya, iti sanang Eucharistia so panaking subuyong mitmong katapatan keka. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natili kay kayo. At kekan timuri, Yat nayo rempusuyo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Dios kingalananggat lubos mayupaya. Lelangan ming neto yato ake kang babayo at parangalan kapamilataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo yung puryan dakat pasalamatan, ding balayan ake kang binukod, at ding banal aparating kekang kayantabe. Ulinita kambering sablang koro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe, kingalangtok ng dang pamamye kapurian kekay niya ngamingan sasabi. Banal, banal, banaling ginu, Diyos sa mayupaya, mipnuying banwa at ingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad jain daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin, kingambod ning espiritu mo ban para kay kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka, piraso ne, at binyene ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti ko nga nat kananye, iting ka na akong katawan, amidaon, para kay kayo.
Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananyeti, ikongan at minum ko kaniti. Iti kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para kayo at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete, Kristo sinubliang mebye, Kristo datang yang pasibayo, king kaukasan ng panahon. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu, ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbaba aming pagamwa mo. Kigi kami ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod, muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman din kapatad ming metudtud na, kambening kapanayan, kimpangasubling miye, at dig sablang mayango na biye. Ngayon ipuking mitmong katahimikan, ganakan tala, at ipanalangin ding pakamalan tang mayango na biye, malapit kimpuso tamo, at dening alaalay, adaraw na ning mabilog ang parokya. Ginuaduan mi puing tanggapan niyo sana king maslag yung arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king bielanangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ingmal ng esposo. Rinwana apostoles at ding sablang santos ame matula keka king keka bading panahon. Layon puriyan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambenat kaya, O Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman, king alanangga. Amen. Ngeni po, king mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mahustamo, king panalangin at tiro na, linggino. Igpami at yung kabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, kingaldo-aldoy, biye mo kaya kami kingaldongeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. E mo kaya pa isaur kintukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon ni, ban king sauk ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan miyang wala paninasan
at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ing kayo pa yan, ating ligaya manggaman kingalanang. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni, sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyeko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan no nelawan ming kasalpantayanan din kaya kang iglesia at agpangking kaya kang kaburian mayapan mo'y mikakapayapan at pamisan metong iya ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginu manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya kan timorin. Bakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyemo kaya kami kapayapan. Niyo'y kordero ning Diyos, niyo'y milalako, king kasalanan ning yato, nuwan laring may yaos, king dulang ning kordero. Gino, kung matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata na katasana, hangga king biyela na hangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen. Antipona, ipanalangin ko la, maging metong lasake kata, kanita yung yato maniwala yaking ika tinubod mo ko. Kaya kayo pong kapatadming at yuking karelang pibale-bale na eme katanggap king banalak mo munyon. Abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kalguranda ka may git king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapanda ka, dapot paulinan ning ngening pinandit, era ka atanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakawulanda ka bala mo wari at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipain tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuwan na Birhen Maria, keka ing Diyos penibalane, ing anak ng bugtong. Keka Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo Kristo mikatawan niyang tao. Nuwan na Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kangigpa.
At tarian mo kami kindaklat ning biye, at ipanluwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, mananunasan ng iting Eukaristiya at pamakinabang, pagkaluba na king dake, king biemu, at sopa na king miyatad, king kekang lugod, king yato. Itigan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Malan kong kapatid, makatipon tamo, kaniting banalamis sa bani panalangin, ding kaluguran tamong mayangon na biye, at ding kaladwang tinawon na ning parokyanos, ning maya papastol, kareting alaalay. Dinalakit nalay, bat king biye ket isulip, papunta king pamakyagum, karing lupon daring banal. Tayrano sana ning ginong maya papastol, king bayo at alananggang biye. Kapabilatan na niting debusyon, luminis no man sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamo baning mayupayang Diyos, tanggapan na laking maligaya ng kayarian, kamberin sablang banal ning banwa. Ing kekatamo pong ipakibat, ipanalangin yula. Ipanalangin yula. Banala Maria, induling Diyos, Ipanalangin yula. San Miguel, Ipanalangin yula. San Banala Angeles na ning Diyos, Ipanalangin yula. San Juan Talapaminyag, Ipanalangin yula. San Jose, Ipanalangin yula. San Pedro at San Pablo, Ipanalangin yula. San Andres, Ipanalangin yula. San Esteban, Ipanalangin yula. Santa Ana, Ipanalangin yula. Santa Gertrudes, Ipanalangin yula. San Nicolas ning Tolentino, Ipanalangin yula. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin yula. San Pedro Calungsod, Ipanalangin yula. San Fernando, Ipanalangin yula. Beato Pedro Zuniga, Ipanalangin yula. di kayong sablang banal na babae at lalaki. Ipanalangin yula. Ing pakibat na naman po, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kristo, patawaran mo la ring kamalianda. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kristo, tandanan mo yung maya padepatanda. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kristo, tanggapan mo laking biye alananga. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kristo, pamatulan mo la ring magpaldas. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, pakalulu. Ginoo, pakalolo. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalolo. Ginoo, pakalulu. Ginoo, pakalolo. Oy paming malugod, tanggapan mo sana ring panalangin at dawon mi para karing kapatid ming mayangon na biye. Nasa mo nga ning miligtas na ring sablang lelangan mo at ding minimunang ming kapatid. Patawaran mo sana tiyagom king kekang kayarian, king upaya ning banalay Espiritu, di kami namang mabiyeke ti king yatu, parati kesanang darapat mayap layon panyawan bilang kabayaran, kaniting kekeng sakripisyo at panalangin, ban kanitay kami mo naman, king kekeng kapag nasan miyabe, kami king alanangga mong kayarian banwa, itinganaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipami, At yuka banwa, misambayang ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lob mo kaya tisuli panti banwa.
Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiyem kaya kami kingaldongeni. Po ni patawad mo kaya kami ting sala mi kaya ka. Anting pa mo matawad mo karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isaul kintokso, nunay kabos mo kami sablang marok. Amen. Ipagkalog mo yung alananggang kapainawan karela o Ginoo. Aslagan o saning sulong nga lalanggang. Ipainawan o sana king kapayapan. Matilila sa aking King katayuan. kaladwara, ting kaladwaring sablang tapat na may kona, king kapamilataning pakalulu ng Diyos, ipainawan o sana, king kapayapan. Amen. Ginukaring kekeng miangubye, kapayapan kekasang ibye, akekeng liguran, ketiking yatu, king kamatayan kekano achu. Akekeng liguran, ketiking yatu, king kamatayan kekano achu. Ginu para karela, kapayapan kekeng adwan. Ginu para karela, kapayapan kekeng adwan. Ing Ginoo manatili ake kayo. At kaya kan timore. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyo ning ipampo ning anak, kampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Payapayabak po kay kayo ngan, Payabak po.